Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Зҭакԥхықәра ҳараку ақәра, Аԥсны азеиԥш иурисдикциа аӡбарҭақәа 100 шықәса рхыҵит. Ргәаанагара рҳәеит аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи реиԥылараҿы Аԥсны аҿиаразы иҟаҵоу иалацәажәеит. Аԥсны азеиԥш иурисдикциа аӡбарҭақәа 100 шықәса рхыҵит. Аԥсуа зиндырҩцәа риубилеи рыцазгәарҭараз ҳтәыла иаҭааит Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи иреиҳаӡоу русбарҭақәа рҟынтә аделегациақәа. Аныҳәатә хҭысқәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Аԥсны азеиԥш иурисдикциа аӡбарҭақәа 100 шықәса рхыҵра инамаданы ҳтәыла аӡбарақәа русзуҩцәеи аделегациақәа рхаҭарнакцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵо имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Уи аартуа ҳтәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Саида Быҭәԥҳа дазааҭгылеит азеиԥш иурисдикциа аӡбарақәа раԥҵара аҭоурыхи уи ашьақәгылашьеи изнысыз амҩеи. Аиԥылараҟны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. 1923 шықәса, лаҵарамза 13 рзы, СССР Аԥсны Ацентртә анагӡаратә комитет ақәҵарала ишьақәырӷәӷәоу Аԥснытәи Асоветтә Социалисттә Республика аӡбара аиҿкааразы аԥҟара ҳреспублика аӡбаратә система ауасхыр азышьҭанаҵеит. Азеиԥш иурисдикциа иаҵанакуа аӡбарҭақәа егьырҭ аполитикатә, асоциалтә, аекономикатә институтқәа реиԥш аҿиара иаҿын Аԥсны аҭоурыхтә мҩа зегьы аҟны. Аԥсны аҳәынҭқарра ҳаамҭазтәи аконституциатә шьақәгылашьаҟны аӡбаратә мчхара аҳәынҭқарратәразы акрызҵазкуа ашьаҭақәа ируакуп. Это знаковая дата не только для судов общей юрисдикции, но и для всей судебной ветви власти Республики Абхазия. Положение о судоустройстве Советской Социалистической Республики Абхазия, утверждённое постановлением Центрального исполнительного комитета СССР Абхазии от 13 мая 1923 года, заложило фундамент судебной системы нашей республики. Суды общей юрисдикции успешно развивались наряду с остальными политическими, социальными, экономическими институтами на всём историческом пути развития Абхазии. В современном конституционном устройстве Республики Абхазия судебная власть является одной из важнейших основ государственности. Со дня своего образования суды общей юрисдикции Республики Абхазия осуществляют высокоэффективную деятельность, направленную на обеспечение интересов общества и государства, защиту прав и свобод гражданина, ставя во главу угла верховенство закона. Адныҳәалара ҟаиҵеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Агәырӷьаратә еилатәараҟны имаҷмызт адныҳәаларақәа. Дара иазгәарҭон ҳтәыла арҿиараҿы аӡбарҭақәа русура шхадоу. Аиԥылараҟны адныҳәаларатә ажәахәқәа рыла иқәгылеит иара убас Урыстәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Рудаков, Урыстәыла аӡбаҩцәа рхеилак ахантәаҩы, иреиҳаӡоу аӡбарҭа апленум амаӡаныҟәгаҩ Виктор Мамотов, Аахыҵ Уаԥстәылатәи иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Виталий Джиоев. Конструктивное и плодотворное взаимодействие между судебными системами наших государств, основанное на общепризнанных принципах и нормах международного права, будет укрепляться и в дальнейшем. В день юбилея желаем вам, уважаемая Саида Рушниевна, и судейскому сообществу Республики Абхазия доброго здоровья, счастья, благополучия, успехов в вашей ответственной деятельности. Становление судебной системы в Республике Абхазия проходило в чрезвычайно сложных условиях и в переломные моменты её политической истории. Да, за прошедшие годы коллектив Верховного суда Республики Абхазия накопил огромный опыт законотворческой и правоприменительной деятельности. Постановление Пленума Верховного суда Республики Абхазия, рассмотрение материалов, изучение, обобщение судебной практики, ответы на вопросы нижестоящих судов, касающиеся применения законодательства, а также рассмотрение дел в качестве судов разных инстанций, формируют основу для совершенствования законодательства, определяет пути развития правовой системы. Приветственный адрес президента Республики Южная Осетия Алана Гаглоева. Уважаемая Саида Рушниевна, рад искренне поздравить вас и в вашем лице весь судейский корпус с юбилеем, столетием образования судов общей юрисдикции Республики Абхазия. За прошедшее столетие Верховным судом Республики Абхазия многое сделано для создания современной судебной системы. В её основе независимость и самостоятельность судей, доступность и открытость правосудия, состязательность судебного процесса. Сегодня Верховный суд Республики Абхазия — это централизованная система органов и учреждений, выполняющих важнейшие государственные задачи по укреплению единого правового пространства страны и соблюдению законности и правопорядка. Азакәан ашьақәыргылараҿы аӡбаҩцәа ирылшо рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит ҳтәыла аӡбаратә система аветеран Леонти Абӷач. Леонти Родион-иԥа ари ахырхарҭаҿы аԥышәа ду имоуп. Иара иахьа ԥхьатәара дыҟазаргьы, гәык-ԥсыкала ҳтәыла аӡбаратә система амаҵ азызуа дрызҿлымҳауп. Ҳарҭ ажәытә аус азызуаз аӡбцәа рҿы аус зухьоу саргьы 14-ҟа шықәса аус азызухьан. Ааӡара абзиара ҳзыҟарҵеит ҳаиҳабцәа уаанӡа иахагылаз зегьы издыруа Аԥсны асистема, аӡбцәа рсистемаҿы анапхгара рызҭоз Квинџьиа Шамиль Николаи-иԥа, Лакоба, Аргәын Мыџьыҭ Мысҭаф-иԥа, Шамба Мирон Михайлович ақалақь аҿы еиҳабыс дыҟан. Арҭ ахьынӡаҟаз аҿар рааӡара иҟарҵаз ибзианы иахьа иҳанԥшуеит ҳазегьы. Азакәан ашьақәыргылараҿы аӡбцәа ирылшо рацәаӡоуп, аинициатива змоу дара роуп азакәанқәа рԥҵараҿы. Аизара ду Аԥсны иҳамоу апарламенти дареи рҳәатәы еибыҭаны, ҳсистемаҿы макьана иагқәоу рацәаӡоуп, убарҭ хадырҭәаауа Анцәа иҟаиҵаап. Аԥсны азеиԥш иуристдикциа иаҵанакуа аӡбарақәа русзуҩцәа рахьынтә зегь реиҳа иқәыԥшу ӡбаҩуп Инал Кәыҵниа. Иара Гагратәи араионтә ӡбарҭа аӡбаҩыс дыҟоуп. Гәыкала ишәыдысныҳәало сҭахуп иахьатәи аиубилеи ашәа иҳадаҳкылаз рыцхә маа 13 000 шықәсала ҳаԥыло, азқьытәи аиубилеи ҳауаажәлар иаԥыло Анцәа амч ҳаиҭаат. Агәабзиара, агәамч шәыдкылазаап. Аԥсны азыҳәан ашьа казҵаз лыруаажәлар рымаҵ шаҳуа хашҭра ҳақәымзаап. Ԥсыцқьала ҳазнеиуа рымаҵура Анцәа амч ҳаиҭаат. Аӡбаратә мчра арӷәӷәареи, ауааԥсыра рзини рзакәантә интересқәа рыхьчареи, рпрофессионализм ҳараки рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азиндырҩы ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп Георги Акаба, Белла Хасаиа, Лидиа Трещиова, Марина Ануа. Абри азы аусԥҟа инапаҵаҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Агәырӷьаратә еиԥылараҟны Аԥсны азеиԥш иуристдикциа аӡбарақәа 100 шықәса рхыҵра захьӡыз амедалқәа ранашьан Урыстәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Рудаков, Урыстәыла аӡбаҩцәа рхеилак ахантәаҩы, иреиҳаӡоу аӡбарҭа апленум амаӡаныҟәгаҩ Виктор Мамотов, Аахыҵ Уаԥстәылатәи иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Витали Джиоев, Урыстәылатәи Афедерациа иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Виачеслав Лебедев ианашьан аус ицәӡоуразы амедал. Аԥсны азеиԥш иуристдикциа аӡбарақәа 100 шықәса рхыҵра аҳаҭыр азы иара убас аҳаҭыртә хьыӡқәа ранашьан гәыԥҩык аӡбаҩцәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны азеиԥш иуристдикциа аӡбарҭақәа 100 шықәса рхыҵра рыцазгәаҭаразы ҳтәыла иаҭааз Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи иреиҳаӡоу русӡбарҭақәа рделегациақәа лыдылкылеит Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Саида Быҭәԥҳа. Анаҩсан урҭ идикылеит Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Аԥсны азеиԥш иуристдикциа аӡбарақәа 100 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иарбаз аусмҩаԥгатәқәа рыплан хацыркын ҳтәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Саида Быҭәԥҳаи Аахыҵ Уаԥстәылантәи иааз аделегациеи реиԥыларала. Аиԥылара иалахәын Аахыҵ Уаԥстәылатәи иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Витали Джиоев, аӡбаҩ Альберт Гигалаев, иара убас Аахыҵ Уаԥстәылатәи иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы ицхырааҩ Елена Качмазова. Аԥсны аганахьала аусмҩаԥгатә иалахәын ҳтәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Саида Быҭәԥҳа лхаҭыԥуаа Сафарбеи Мқанбеи Ада Касланӡиаԥҳаи. У нас важная очень дата. для судебной системы Республики Абхазия, для судов общей юрисдикции. Нам исполняется 100 лет. И спасибо большое, что этот праздник вы отмечаете вместе с нами, нашей братской республикой. Мы всегда вас рады видеть. Мы вам очень благодарны за то, что вы нашли время и возможность приехать к нам. Это была не близкая дорога. В наших республиках очень много общего, что нас связывает. И этот праздник тому подтверждение, что и этот праздник стал тем событием, которое мы празднуем вместе. Мы очень близко воспринимаем всё, что здесь, в вашей республике, происходит. И нам очень приятно было ответить на ваше приглашение. Мы с большой радостью и с лёгким чувством вот приехали, как к себе, можно сказать, домой. Аиԥылара ахыркәшамҭаз уи алахәылацәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Анаҩс Саида Быҭәԥҳа илыдылкылеит Урыстәылантәи иааз аделегациа. Уи иалахәын Урыстәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Рудакови Урыстәыла аӡбаҩцәа рхеилак ахантәаҩы, иреиҳаӡоу аӡбарҭа апленум амаӡаныҟәгаҩ Виктор Мамотови. Для нас это очень волнительно и ценно, что к нам приехали наши коллеги из Верховного суда дружественного нам государства, Российской Федерации. Это первый официальный приезд делегации из Верховного суда Российской Федерации к нам в новейшей истории Абхазии. Мы очень рассчитываем, что этот ваш приезд пройдёт в такой для вас очень приятной обстановке. 100 лет судам общей юрисдикции. Это праздник не только для судебной системы, но и в целом для государства, для государства Республики Абхазия. Это такой большой период, когда нам есть что отметить, нам есть что проанализировать. Правовые системы Абхазии и правовая система Российской Федерации тесно связаны. Наверное, это связано с тем, что мы родились и воспитывались в общей культуре. Наверное, это связано с тем, что у нас есть общие ценности, общие взгляды на мир, на жизнь, в том числе и на право. И поэтому нам очень приятно, что вы наши коллеги, и особенно после событий 94-го года, когда была принята Конституция, да, Абхазии, судебная система Абхазии получила дополнительный импульс развития, потому что она была оформлена как независимая судебная власть, это очень важно. И, конечно же, огромную роль в этом играют судьи. Судьи всей судебной системы, конечно, прежде всего судьи Верховного суда Республики Абхазия. Аусмҩаԥгатәы алахәылацәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Анаҩс Урыстәылатәи иааз аделегациа идикылеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Добро пожаловать, уважаемые гости, уважаемые коллеги. Рады приветствовать вас в стенах Народного собрания Парламента Республики Абхазия. Отрадно, что сегодня такие именитые люди посетили праздник наших судов. Для нас это большая радость. Нам очень нравится, что наши суды сотрудничают, есть взаимодействие здоровое. И, конечно же, мы знаем ваш опыт, ваш, так сказать, бэкграунд. И мы очень рады, что нашего молодую председателя Верховного суда республики поддерживают такие именитые люди, как вы. Добро пожаловать. Второй день пребывания на этой благословенной земле вашей прекрасной республики оставляет самые хорошие впечатления. Замечательные люди. Судебная система к данному моменту уже сформирована. Сформирован судейский корпус, который будет решать все поставленные задачи. Это очень прекрасно. Вот. И мы поздравляем наших коллег со столь знаменательной датой. Амш иалагӡаны Лаша Ашәба идикылеит Аахыҵ Уаԥстәылантәи иааз аделегациагьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхеилак аиԥылара. Уи иалахәын Аԥсны анапхгара рхаҭарнакцәа, аиҳабыра, апрокуратура, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура уҳәа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аиԥылара хықәкыс иаман аоппозициа ахаҭарнакцәа атәыла анапхгара Аԥсны аҿиаразы ирзынамыгӡаз ҳәа ирыԥхьаӡо 13 зҵаара рылацәажәара. Аиԥылара цон 5 сааҭк инарзынаԥшуа. Ҳара хықәкыс иҳамоуп иҟоу ауадаҩрақәа иаартны рылацәажәара, иҳәеит аиԥылара аартуа аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхеилак ахантәаҩы Рауль Лолуа. Аоппозициа рхаҭарнакцәа аиҵахара ыҟоуп ҳәа иалыркааз ахырхарҭақәа ирзааҭгыло, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган Аԥсны асоциалтә-економикатә ҿиара азҵаара далацәажәеит. Аихьӡарақәа дырзааҭгылеит, илҳәеит Урыстәыла иҟанаҵо ацхыраара иабзоураны ауалафахәқәа шышьҭыхыз, аҳәынҭқарратә программала ақыҭанхамҩа аусҭкылаҩцәа ишрыцхраауа. Ауаажәлар ргәы иҵхо азҵаарақәа ируакуп афымцанхамҩа азҵаара. Иагьаҳҳәандаз, аинвесторцәа адымгалакәа уи аӡбара уадаҩхоит. Афымца азымхара апроблема шыҟац иаанхоит, лҳәоит Кристина Озган. Лара иазгәалҭеит Аԥсны аамҭа-аамҭала алашара арцәара 2016 шықәса раахыс ишалагало. Убри иаан иҳәатәуп сынтәа Урыстәылантәи иҳауаз афымца лашара ахә азы ауал шҳақәым. Аҽгәара ацәаҳәа аԥсахразы аилагарақәа ӷәӷәаны иҟан. Иаахәаз амаругақәа рыхә иацҵан ҳәа агәаанагара рымоуп аоппозициа ахаҭарнакцәа. Ари азҵаара аҭак ҟаҵо, Кристина Озган илҳәеит атәыла ахада идҵала апрокуратура агәаҭара шымҩаԥнаго. Аԥсны апрокурор хада инапынҵақәа назыгӡо Руслан Ҭарба иҳәеит ари аус уадыххылан ишузҭымҵаауа, зегьы хәҭа-хәҭала ишгәаҭатәу. Иара убасгьы Урыстәылатәи рколлегацәа рахь ишрыдҵаалаз, иазыԥшуп иаарышьҭуа аҭак. Амедицина аҭагылазаашьа, ковид аамҭазы аҳәынҭқарра аҟынтәи иҟаҵаз ацхыраара, иахьа амедицина иамоу адгылара, атәанчахәы азҵаара, Егры аҳәаа иахырго атауарқәа азакәантә шьаҭа аҭара, абиуџьет ашәахтә аланагало аҟаҵара, апарт-отельқәа рыргылара, Аԥсны аекономика ашьҭыхраҿы иааннакыло аҭыԥ, иара убасгьы Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача Урыстәыла ахархәарахь аҭаразы иалкааз аилагарақәа рҽеины аратификациа зура уҳәа азҵаарақәа жәпакы шьҭыхын. Люди должны почувствовать, что они несут ответственность за судьбу нашего государства. Арҭ ихәмаруашәа иҟарҵо, ахы ахьхоу уи ззымдыруа аӡәгьы ҳаҟаӡам. Да, ара аԥара аауеит, аус ауеит, аԥара ахьынтә иаауа, аус ахьауа уи иаҳзеилымкаауа ҳаҟаӡам. Иҟоуп убри изцәа ауаа ҳара ҳауп ҳәа иахьа ауаа рҿы ицәажәо, рԥацәа аплакатқәа кны ақалақь иалоуп. Ахәыҷқәа нкыланы иахьрацәажәоз изгәамԥхакәазгьы рацәахеит. Ари ауаа ираҳәатәуп, ауаа рыхшыҩ аҟынӡа инагатәуп. Алҵшәа шҽеимхо, ишхәарҭамхо аԥхьаҟа. Абри сара даараӡа гәҭыхас исымоуп, абри иаахтны ишәасҳәоит зегьы. Ари гәҭыха дууп, ари иакәым алҵра ҟалоуп. Адгьыл Пицунда наҟ ираҳҭоит ҳәа ишану шәахәаԥши, иара настолько провокационный вопрос стоит. Или же вот вопрос, значит, 10-й. Продвижение законопроекта об парк-отеле, значит, угроза демографическому балансу в Абхазии. Какую угрозу несёт парк-отель для Абхазии? Простите, пожалуйста. Какую угрозу несут в нашем демографическом процессе туристы, которые находятся на территории Абхазии? Сотни тысяч туристов. Они что, угрозу нашей демографии несут? Или наоборот? Они нас двигают вперёд. Ведь наше население зарабатывает, государство зарабатывает. Иара убасгьы аиԥылара иалахәыз ирҳәон аоппозициа рхаҭарнакцәа лаҵарамза 30 рзы имҩаԥыргараны иҟоу амитинг иҽеим анырра ҟанаҵар шалшо. Иахьа иаҭахӡам, уи ԥхашьароуп, ҳакәша-мыкәша аибашьра цоит, ҳара иахьа ҳхы мырӡакәа, ҳмилаҭ хәыҷуп, убыс ҳцәыҵыҵны ҳцароуп, аибашьра ҳақәымшәакәа. Ҳашцо ала аҽеирахь ҳкылсӡом, ҳаидгылар, ҳаицәажәар, иаҳзымыӡбо азҵаара ҳәа акгьы аҟаӡам, азҵаарақәа аҟазар, иԥхьан абри шырҳәаз еиԥш аҷкәынцәа рызҵаарақәа рыман иааир, ара еидтәалан ирыӡбоит, азҵаара цыԥхьаӡа аҭакқәа роуеит, аҭакқәа ҟарҵоит, аҽеира ҟаларц ҳҭахызар. Ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Роберт Киут аизара зҽалазырхәуа ргәы рҽаниҵеит, азин еилагарақәа ҟалар ишахьдырхәуа азы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхеилак аилатәараҿынтә инеиҵыху анҵамҭа аефир аҿы иҟалоит. Аҭаратәи ахәбатәи абаталион Удав акомандаҟаҵаҩ, Аԥсны афырхаҵа Беслан Кәыҵниа иԥсҭазаара далҵит. Аԥсадгьыл ахьча 61 шықәса роуп иниҵаз. Аибашьраҿы, иара убас уи ашьҭахь Егры аҳәааҿы иҟаз аидысларақәа раан изныкымкәа ахәрақәа иоухьан. Ицеибашьуаз наунагӡа абзиараз ҳәа иарҳәоит аразреи аласреи, убри аан аҭышәынтәалара зҟазшьаз ауаҩы. Беслан Кәыҵниа стратегк иаҳасабала ихәаԥшуан. Жәылара ӷәӷәа ҟарҵеит ақырҭцәа. Аинформациа ҳара излаҳамаз ала, арациақәа анахь-арахь аперехват аус зуаз, абас ҿырҭуан, «Вперёд, вперёд, судьба Грузии от вас зависит» ҳәа, Белый орёл акәын ижәылоз. Аҟәа абыржәы амҩа анаашәмыртәыз, «Судьба Грузии от вас зависит» ҳәа абас аҳәҳәара иаҿын ақырҭцәа, ҳара иҳаҳауаз убри акәын. Убри аҽны абра итәан, абра итәан аҷкәынцәа, абра иаагылоу аҷкәынцәа ижәбо, Катат игруппа абра итәан, Адгәыр игруппа ара итәан, Заур Кәыҵниа игруппа тәан. Абарҭ агруппақәа, Кындыӷаа ргруппа аҷкәынцәа аан, нас абра ирылдыршеит ажәылара аанкылара. Аҽны, аиаша азыҳәан, ашьыжь инаркны ахәылбыҽханӡа ажәылара ӷәӷәа ыҟан, иааҟәымҵӡакәан, иаԥымгӡакәан абра. Абаталион Удав акомандаҟаҵаҩ Беслан Кәыҵниа еиҭеиҳәо рхырӷәӷәарҭақәа рҿы иҟаз ахҭысқәа роуп. Ари авидео нҵамҭа ҟаҵан Аҟәа агара мышқәак шагыз Дача ҳәа изышьҭоу аҳаблаҿы. Цәыббра 24 аҽны, егьырҭ абаталионқәа инарываргыланы, Удав аибашьцәа инарыгӡон адҵа, аихамҩеи Кәыдрытәи ацҳаи рыла аӷа дырмышьҭыр акәын. Беслан Кәыҵниа дзықәтәоу атанк иарҵабыргуеит аӷа дышныркылаз, аха иҳәатәума ақырҭцәа ирылшоз зегь шыҟарҵаз ҳхырӷәӷәарҭақәа ргаразы? Избанзар, еилыркаауан, ԥхьаҟа изымцар русқәа шыцәгьахоз. Атехникақәа рыла, БМП-қәа рыман, атанкқәа рыман, абра ижәбо уажәы атанк ҳзықәтәоу абра, абра ҳаҷкәынцәа иааныркылан абра иҭажьуп. Убри амомент азыҳәан убра даҟан Џьон Кәыҵниа, абра дгылоуп, Џьон даҟан, Хәыдои даҟан. Хәыдои абыржәы абра ҳиацәажәон. Адгәыр Какоба даҟан. Адгәыр Какоба даҟан, Аих даҟан, Хьвича даҟан. Кишмариа. Ӷәынџьиа ҷкәын даҟан. Адлеиба Иура даҟан. Хартон Гогиа даҟан, дыршьит. Хартон Арасаӡыхьтәи. Арасаӡыхьтәи аҷкәын убра дҳадгылан. Убри амомент азыҳәан, убри атанк агараан акара иныркылеит, ирызнымкылакәа абра акоп иҭатәаз аҷкәынцәа иҩархыԥан идәықәлеит атанк. Аха аӡәгьы уаҳа дымцаӡеит, зегьы акоуп. Абаталион Удав Аҭараа рбаталионуп ҳәа уҳәар алшоит. Уи иалазгьы реиҳараҩык еижәлантәқәаз, еиуацәаз ракәын. Аибашьра аналага аӡәк иеиԥш еидгылаз арԥарцәа дрыԥхьагылеит Беслан Кәыҵниа. Хротак рыла еиқәыршәаз абаталион инанагӡоз адҵақәа рацәан. Ахырӷәӷәарҭақәа рҿы аҭыԥ аанкылара анаҩсгьы ԥшыхәрагьы ицон. Аибашьцәа еиҭарҳәоит, лассы-лассы дара ирзымдырӡакәа ркомандаҟаҵаҩ ԥшыхәра дышцоз. Убри аан аӷа бџьарк имамхкәа дхынҳәуамызт. Ҽнак дааит, иаха аҩныҟа сцеит, иҳәеит, сыҩныҟа аҷкәынцәа сыцны сахьааз, иҳәеит. Сыҩны акәша-мыкәша ақырҭқәа сралаҳан, иҳәан, автоматгьы иман даакылсит, аригь подаркас исырҭеит, иҳәеит. Уа КамАЗ цон, сеихсын, иаанкылеит, иҭыҵны иҩит, иҳәеит, ихәыз. Ҿымҭӡакәа ҩыџьа-хҩык иман дцон, Аҭара дакәшар даауан, данманшәалахоз трофеиқәакгьы ааигон. Џьарак дтәаӡомызт, деилкаан, абаа ду еиԥш ҳаиқәгәыӷуан, уахынла, мҽынлоума, днеиуан, ҳахьтәаз ҳгәеиҭан, ирацәаны 5-6 километр ҳабжьан, шьапыла днеиуазаргь уаха днеиуан, мамзаргь тракторк иԥшаауан. Иџьабоит Беслан Кәыҵниа иҭынхацәа, ргәы иҭаҵәыуоит аибашьцәагьы. Аибашьраан ҩынтә дырхәит, ианынҵәа ашьҭахь Егры аҳәааҿы иҟаз аидысларақәа раангьы ахәра иоуит. Змахәҿа ӷәӷәаз арԥыс арҭқәа зегьы, жәаҳәарада, игәабзиара даара ианыԥшит. Аибашьцәа ахьеицәажәо иргәалашәоит иашьеиҳабҵас ирыԥхьаӡоз ркомандаҟаҵаҩы ишааирԥшуаз аруаҩ ҟаза ибаҩхатәра, инапы ианыз аус иналукаартә ишынаигӡоз. Альберт Кәыҵниа ибзианы игәалашәоит аибашьра актәи амшқәа раан абаталион ашьақәгылара. Аԥхьатәи амшқәа раан Аӡҩыбжьа рыҩнқәа анырбола, Аҭара инанагеит зегьы, Аҭара Аӡҩыбжьа баталионк еиҿаҳкааит ҳаиланы. Аха нас Аҭара жәаҩымз-хымз абас ааԥынынӡа убас ҳаан. Нас Бесик, рыцҳа, иԥсаҭа бзиахааит, Бесик иҳәеит, Аҭараа ҳбаталион еиҿаҳкаап, иҳәеит. Избан акәзар, аџьаԥҳаны урҭозаргь баталионк ада баталионк азхара урҭо. Ҩ-баталионк ҳҟалар, аџьаԥҳанагьы рацәаны иҳарҭо, усгьы аџьаԥҳаны азыҳәан есымша ҳгәы аҟан. Ус апрель-маи шааз, уажәы иара точно исгәалашәом, аха еиҿыркааит абаталион, иара Бесик ибзоуралоуп абас аштаб бас Ремзи Кәыҵниа дҟарҵеит, Дима Кәыҵниа, абас еицәажәан зегьы абаталион еиҿыркааит. Усҟан агвардиа аԥхьа ианыҟаз акәын, Аҭара абри аеропорт агьи абас ирыхьчогьы убыс агвардиа анаҟаз, абџьары асменақәа рыла Аҭара аӡәыбжьы аҽырԥсахуа, 25 автомат аҽны асмена аӡәыбжьы ааирыҭан, аибашьра иалагеит. Убарҭ автоматқәа шрымаз, 25 автомат аӡәыбжьы ҳахь ииасит. Ҳара, нас, абџьар 25 автомат аибашьра ианалагоз даара ибзиан ҳа ҳзыҳәан. Нас урҭ рыла ҳҽеибыҭара ҳалагеит. Ҳаибашьуан, есымша атрофеи ҳгон, бойка аҟны атрофеи ҳамгакәа ҟалаӡомызт. Нас ҳара Грозный сыԥрит, Суха, сара, Суха Кәыҵниа, абра ҳашьа. Авертолиот ала абџьар ааҳгеит, ҩ-вертолиотк абџьар Грозный сцаны. Беслан ииашаҵәҟьан дагьҭынчын, убри аан аласрагьы илан, иҽаззеикуаз алагьы аус аиҿкаашьа дақәшәон. Заур Џьынџьал даҭаратәӡам, аха Беслан Кәыҵниа ибаталион далан. Дара аҵара ицырҵон Ростовтәи аргыларатә техникум аҿы. Уи ашьҭахь Тҟәарчал аҟармаратәи акоммуналтә наплак аҿы кыр шықәса аус ицыруан. Аибашьраан штабк аҿы еиқәшәеит, ашьҭахь иара Аҭараа рбаталион удав далалоит. Урысшәала уҳәозар, стратегны уҳәозар. Амаанақәа уеизгьы-уеизгьы нас аибашьрақәа абаабахьаз арра ҳахысхьан, иашоуп, аха убригьы анцәа иулаиҵозар акәхап, иара аибашьрагьы иара атәы амаанақәа аҭахуп, азнеишьақәа аҭахуп, ииӡбақәоз, амҩа ахьактәу, ишактәу, абарҭқәа зегьы иара иазнеишьаз акала иҟан, ииашан дазнеиуан. Ҳқыҭаҿы иҳабашьуаз аиҳараӡак ҳакәша-мыкәша инхоз ақыҭақәа рҿынтәи акәын, Ахалдаба ҳәа, иахьа Кындыӷ ҿыц ҳәа инхоз. Иидыруаз рацәаҩын аҿар рҟынтәи, дара ақырҭцәа рганахьала еиҳабацәас ирымаз иидыруаз рацәаҩын. Сентиабр 16 азы Аҟәа агара азыҳәан аҽырхиара ианаҿыз аԥсуа ар, ҳаргьы убри азы адҵа ҳаман, адача амҩа ду аҿы ҳкылсны Аҟәаҟа ацхыраара зымаартә еиԥш Очамчыра аганантәи иаауа. Убри мышк шагыз иара Ахалдабатәи ар реиҳаби иареи еиқәшәеит, ҳаргьы ҳшәықәлом, шәаргьы шәҳақәымлан ҳәа, абас еиԥш маанала ижьаны аухаҵәҟьа асааҭ 3 рзын. Ну, иара егьи дзацәажәозгьы уи дақәшаҳаҭхеит. Ргәырҽанӡамкәан, ԥырхага ҳамаӡамкәан, убри нахыс аибашьрагьы ааилгаанӡа аӡәы заҵәыкгьы амҩа еихҵәаны Кәыдры дырсны Аҟәаҟа ацхыраара ҟаиҵартә изыҟамлаӡеит. Харахәыцшьа здыруаз, аинформациа аус адуланы алкаақәа ҟазҵоз иакәын Беслан Кәыҵниа. Аибашьра ашьҭахь ахҭысқәа анализ рызҭахьоугьы иазгәарҭоит, акомандаҟаҵаҩ иарбан шьаҿазаалак дазхәыцны дшазнеиуаз. Апозициақәа зегь ҭихуан, аӷа дахыҟоу, иара дахыҟоу, нас игәы иҭаку. Абрахь шаҟаҩ цо, абри аплан зегьы нагӡаны, абри зегьы ҭыхны, иара иеилкаала, нас разведка ҟаҵаны, аԥшыхәра ҟаҵаны, егьины игәаанагара, нас ҳа ҳҟны днеиуан, аштаб аҟны днеиуан. Нас ара иануп, ара ижәбоит, грузинские позиции. Расстояние 1 километр ҳабжьоуп. Араҵәҟьа газопровод 500 метра. Ара Аҭара, араҵәҟьа ҳа ҳпозициақәа, ари ацентр ганла итәоуп. Шаҟа ибзиан аԥшыхәцәа аус руаз, грузинские позиции ҳануп, ара 12-ҩык ҳануп, ара ижәбома. Уи аамышьҭахь ара, значит, араҵәҟьа контроль, 700 метров, даҽа шьоукы, даҽа 12-ҩык рыӡбахә ануп. Ари астрелкақәеи иара инеишьа, иара игәыԥқәа рнеишьа, рышьҭахьала ирхаҩаны, иудыруеи, ҳа ҳтәы иалнагап ҳәа джәылаӡомызт ахаангьы. Зегь гәаҭаны, аԥшыхәцәа шьҭны, икылкааны, дасу дахьтәоу зегьы еилкааны, рҟазшьаҵәҟьа, рыжәлақәагьы идыруазаргьы ҟаларын уа нас. Убас да, убри азы даара. Иара уи адагьы ҳаҷкәынцәа, акомбатцәа зегьы убас иаан, иҟәышын цәгьала. Дара-дарагьы ма еибамбози. Аибашьцәа изларҳәо ала, адҵақәа рынагӡараан иара изнеишьа иабзоурахеит излауаз ала аҷкәынцәа рыԥсҭазаара ахьчара. Беслан Кәыҵниа ианакәзаалак имилаҭ азы игәы былуан, хаҭала ааха ӷәӷәа зауз иқыҭа аҿиарагьы дацхраауан. Кыр шықәса иара ақыҭа еиҳабыс аус иуан. Урҭ аамҭақәа рзы аҳәынҭқарра афинанстә лшарақәа даара иԥкын, аха акы дазыԥшны инапы еиқәиҵомызт. Аҭараа еиҭарҳәоит акырынтә ихатә харџьала ақыҭа аусқәа шиӡбахьаз. Дуаҩы цқьан, дгәыбылҩын, дразын рҳәоит изааигәаз ауаа. Ԥшьҩык аҭыԥҳацәа дрыԥхеит иԥхаз, иҟәымшәышәыз аб. Аишьцәа ргәы зыздууз рашьа, иҩызцәа есқьынгьы изықәгәыӷуаз, игәымшәаз, зыҩны есқьынгьы ашәқәа аартыз аҩыза бзиа. Даараӡа иахьа ҳгәы ҳнархьуеит зегьы. Уи еиԥш ирацәаҩны иҳацәцахьеит, аха абриаҟара уаҩы изааигәаз, цқьа деилкааӡамкәан аԥсҭазаара аҿын, абас дниасны дахьцаз ҳгәы ҳнархьуеит зегьы. Беслан Кәыҵниа зҿара шықәсқәа аибашьра иақәшәаз, хьаҵра ҟазымҵаз дреиуоуп. Аӷьараҳәа ивагылаз ирҳәоит, Аԥсны афырхаҵа ҳәа кыр шықәса раԥхьа ихҵаз ахьӡ иара ииашаҵәҟьан дшаԥсоу. Беслан Кәыҵниа ихыҵуан 61 шықәса. Аҭара ииз, иааӡаз арԥыс иҭаацәа пату рықәын. Инхон, инцуан, аха рыцҳарас иҟалаз, иангьы иабгьы, еибашьуаз иашьагьы рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Дыҟоуп иаҳәшьа, зылахь еиқәу Индира. Беслан Кәыҵниа аибашьра ашьҭахь Аҟәаҟа нхара дшиасызгьы, иаб иҩны есқьынгьы илаԥш ахын. Игәы азыбылуан иқыҭа гәакьа Аҭара. Уахь ауп аҵыхәтәантәи имҩа ахьцогьы. Асида Малиԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәзыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, лаҵарамза 12 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 10-15, ҽынла 16-20 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.